Сәлем жиыс, өзетілетін отанды жұлдыздардың өміріне шолу жасайтын инстаньюз назарларыңызда. Бүгін Қайрат Нұртасты, Есболат пен Елханды және Алуа Қонарваны сөз етеміз. Қайрат Нұртас жары жұлдызбен Мальдив аралдарында демалуда. Бұл жаңалықты әншінің Инстаграмдағы парақшасынан байқадық. Олардың аталмыш елде жүргендеріне бірнеше күн болыпты. Осы орайда жұлдыз жұпқа сәтті сапар тілейміз. Black Dial топының ресми парақшасын белгісіз біреулер бұзып тастапты. Мұндай жаңалықпен Инстаграм желісінде аталмыш топтың продюсері Есболат Беділхан бөлісті. Бұл жағдай біраз рейвенстерді алаңдатқаны рас, бірақ қобалжымаңыздар, өйткені Есболат оның шешімін табуға сөз беруде. Алуа Қонарова имиджін өзгерті, бұны продюсердің Инстаграмдағы парақшасына жүктеген суретінен байқадық. Естеріңізде болса, өткен бағдарламалардың бірінде Алуа ханым шашын қалай қиятынын сұраған болатын. Ақыры қысқа шашты таңдапты. Қалай өзі? Жараса ма? Егер сіз сүйікті фильміңізді шексіз экраннан көруді бұрыннан армандаған болсаңыз, Samsung компаниясының смартфондарын алуға кеңес береміз. Олар өте әдемі, әрі сіздің әрбір образыңызбен оңай үйлесім табады. Отандық жұлдыздар тағы қандай посмен қызықтырады екен, оны әрине ертең білеміз. Бізбен бірге болыңыздар.